fung kaham hingga ang ta fungo kaisa jaga thang dongo nong bagai kaisa manai hunungan bagai hingga angkai tabuk thang dong gozai phaimani konar nukna tuyo sokreng mani sokreng tuinengnai mani nugui dongo da wo funga diri siriwo nong khorjaga hingga kaha jaga thanai phaimani hingga ang malai ting dongo nong funga hin samani jaga malai ting dongo hingga ta kisaki malai nai hingga tabo muti kana on sokbaia hingga nor nai dongdi nuk nai ta tong hingga buthai kaisa kahama kolokma nugui tongkhanaro hingga bin boundary bisingo sopaiti ya hingga bongnor thana tana ke tabo khetawar harkek botok chimui ma thani ma tongo hingga yang jutabo gai phemani koklai kima tongo harkek lama botok botokawo harkek mo sikublo hingga lama bo sinili ya ya balok ge yango hingga yang tak thang tongo ajakawo norong nai tongdi an KOKBOROK NAITHOK TV no gan puilao jodi kebo total nai tong khangkai video no hamjang nai tong subscribe khaidi like khaidi gai bell icon sindi abo ke notification ni bagai video total thapen jong na bagai gai comment sidi norong nai tong ya no gang ta khitawar gai funga jiri siri wati phaijak ang lama sini ang gai oro phaya balok ke khitawar komo guri ma tong ha gai tak soguitei nok nuku tongo nok nukupan sogoyaku watai phai dongo watai pena pini phaijak hingga wati manjagi tongo nok nai tongna hingga khajir maka thangjinai watini bagai sati uturangni ya sau wati phaini man sal kahrogo hingga nok nai tongdi nong no je mani phungna hin phai dongha बहुत कष्ट kai phai dong naidi hingga subscribe rok khaya tang dinor video nai dong hangkai so wati rogo phunga jiri bosai nong bagai mani kaham phungnani hinai nong khorui dong wang wati rok manjage hingga bia bagan rok malai dong hang nai dinoro bia bagan rok bolong kita khawar obono nong phungna hin phaimana ang obo hingkai dragon busa hingkai obo ke busa chara khaijak norok nai mangkhana obono phungna hinai nong phunga jiri hin phaimana ang morning walk khaiyatoi hingkai moto busa hingkai erpore nong buthai buphang tamkhai khaijak abo jotono phunukana hingkai tabuk je buphang kotor buphar barjak buthai khaijak digi thanglayano obo chara norok nung makhana hingkai obo khai dragon busa chara hingkai norok nai mangkhana iko obo khai dragon buphang iko ahai khayo obo dragon buphang nai di oro dragon buphang ma hingkai iko obo buthai tak dragon chanan somoy nukna iko buthai hingkai obo dragon buphang hingkai mo line dragon busamang buthai mang hingkai obo kuno jaga ya obo hingkai sin parao no hingkai sing saibi ya asukje mane khai tongo hinai hingkai ang miani siming phainai man somoi maya hingkai sino obo hingkai dindayal kami hinjago hingkai district hingkai khwai district dindayal kami o mo dragon chara khaijak dragon buphang hingkai norok kebo jodi dragon buthai painani ba dragon buthai chana muchungo hingkai ang bai contact khaimano comments khaidi like khaidi subscribe khaidi share khaidi hingkai norok dragon buthai chana hingkai sino dindayal kami o manthogo hingkai obo hingkai khwai district nai di norok oro dragon busa kaham hingkai obo buthai rok khaijak hingkai norok dragon iko muthi khayo nai di hingkai ungkologo porti farm tong kaisa abo norok nuk tong hana tok tu tongko kere ang nuk khoya hingkai tok tu le tongo hingkai norok side tin aimang hana hingkai kani kasaro kwaifolo phangsa tongo o kwaifolo market khas ke thai kanai nei norok chikon sabu phang kwaifol hingkai motamuti binoro
mani kaham kaham no tongo ngai sungbo bai bo kok salaya na norok malik no bo nukmana ne malik bai bo kok salai mana no dragon buthai busi keji rok khai mano nong na abo ang malik bai singi sawo nang bo saimiya busoro choli bazaro engai tabuk bu barok bar tongo norok naidi kwai phol bo chikon tete thas kai thai dong khabo engai kinar kinar kwai rok kaijak obo bisi thasung kha engai je thasung mane abo non bisi phunu nong na obo khai bubar dragon bubar iko obo China rok singbar agi sung nugya tabuk sin tripura obo nugo kaham kaino agi China rok sing chama nugo ngai tabuk sin tripura o norok manthogo chana musung khangkai contact khaidi ngai norok an kok sai dong nan chehara nugyang tongna chehara omo khai tini barna hinso malik ngai obo horo bar pho ngai barmani to kaham no baro naithok no norok ang tangi tongo norok nukhna tang malik bai kok salai ni ko bo khai malik engai nino dragon buthai keji busoro khai phalnani hinchong ko emne takle keji emne 500 rokhai dina hin tongo keji 500 kai emne sema bo ri tongo 500 rokhai abo 500 450 400 ati kero ko rita engai nungmo pui la kai promo charano boro mangkha mo ang na hama kai abo kerong thoma haise sabrum ni hoite sabrum mani bondo masa tongo o abuni yakti khai bangladesh ni na hari mani amo bangladesh ni na hari mata enkai bibi no kai doka bangladesh o enkai uyang tikai bukumui ni yakti khai bukumui bo bagan khai bangladesh ta ngai bini yakti kin na hari mani emne to sungmo to mo tripura to nugya baire on nugo mutai chara rok bisi engai sungtak sin tripura o utpoti ma nukha engai mo koi bosor nangkhna mo ang semao to mani semani maso to mani taklai beke 2 bosor running choli tongta enkai egro mas ni modio no bathai mangkha koyekta mangkha bathai apar taklai khai motamuti 2 bosor running ba motamuti bathai mangkha mo second lot si first lot ni munise pai thanga phali pai kha engai takoro bukurok norok nukhna ang jodi first lot of phai sok ge tebo kaham kaham nukham buthai bu barok engai tamo second lot of phaiman bagai engai asa kaham kai nukliya engai tabu bono bahai kai chana yang to baise pon nuya konorok saidaman saimiya bahai kai chana ke malik no sungnai len hayada engai bahai kai chat mo samani karon khamo yang tu sakage thali khaino mo kasate rakhai khoge thali khain khogmano ekdom toro te buthai tor thanai aste aste tonne mo bubaro ko drop siko okai taidro mo 6 mas thayo thaimakai lagato 6 mas thayo iko nus nung naikho risk kom hol iko 6 mas thanai abo akpi seng oiko iko ri tongo mo jotono akpi se khai thaita 6 mas joti thainai bo 6 mas pura rani engai dragon malik bai kok salai dongo engai sing obo dragon buthai chana kai bahai kai chana nang norok obo saimang na kai dragon bo jaga busaman engai norok abo nukhna engai norok no phade yang mute hete kaham kaham tripura tongmani apti rok nai phunu kana engai KOKBOROK NAITHOK TV subscribe khaidi like khaidi bell icon sinde engai subscribe toma khainai norok video nai tongkai hamjak tongha engai norok dragon bahai kai chana ni dragon bahai kai utpoti khainani amna kai busa nang kai binor busa botlang phaiman norok busa engai phangsa busor kai phal emne ang agi tupur kai to 150 ta ta emne 100 ta rokhai rinai engai busa norok 150 ta kai busa tlang phaimano engai tai engai buthai engai 6 mas ni pore engai norok buthai phalmano ba angko khaimano 450 500 taka keji khaiye engai phade sing nailaiya no taibo buskango thangai tai tam tam tong hambai ang dragon busarok nai akui phaikia nok no bono phunungna hinai ang phungo nokri saike phimani engai tabung nai bekha ko bekha ang nogo thang tongo engai dragon busanok nukhna engai kaham kaham no engai kesi engai 400 hoite 450 500 rokun thikri binabo customer buji phanongna engai busa engai 100 taka ko engai jodi norok na engai anor comments khaidi like khaidi share khaidi engai share khaidi kisa bono business faida khairi ri nor ke share khailegi gangai nor sara rong na gangai anyang tei nor juga khaiman